banyak tatuo anak jadi kini babaju kensi pakai rok mini kok alih mato baju kuhari dia bagian cuba warna-warni. Oi uni ambo yang baka comato sabana kame ame nyoti 3 kilo. Oi uni ambo asawer kini ko di makam puang nyok sia namonyo nagadi anang jolong gadang usah curikan laganya urang inilah adat di ranah Minang harako diri jangan sampai hilang. Mentuo ambo dari gombak pulo lah naya katen oi mentuo ambo di makam puangnya para umuanyo tujuh baleh